6 iseggasen tura ideg i ɣ-yeǧǧa, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, unaẓur ameqqran Crif Xeddam. Yewweḍ leɛfu Rebbi, akken teẓram, ass n 23 yennayer n 2012. Ilmend n waya, aṭas n leqdicat i d-yellan, ama di taddart-is ass n lǧemɛa, anda i d-yella yiwen uṭerḥem zdat uẓekka-ines, akken diɣenni ass n wass n ssebt, 27 yennayer, yella-d yiwen n leqdic deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim anda i wen-id-newwi ttṣawra-kini, ara d-twalim akken diɣenni i d-newwi kra n wawal i d-wwin fell-as wid t-iḥemmlen, wid yettabaɛen diɣenni taẓuri neɣ ccna, am Yidir Bellali akk d wiyaḍ nniḍen, ad sen-id-nsel. Lemri, tifeḍ-iyi lmektu, tuzzint mi ara tṣub, ad teqqen lfam. A lemri, tifeḍ-iyi lmektub. Tuzzint mi ara tṣub, zdat-k ad teqqen lḥenni. 6 snin ayagi i ɣ-yeǧǧa Crif Xeddam, amek i tḥussem iman-nwen? Wellah ar iwra Rebbi am akken kan iḍelli. Yeɛni, tellement d win ḥemmleɣ aṭas, d win umi selleɣ s waṭas. Nekk ar ɣur-i, akken qqaren, ur yemmut ara. Tesmeḥsiseḍ i tuɣac-is akka, Ah, oui, tout le temps, tout le temps. Dɣa ma ttmektiɣ taɣect-is akk tamezwarut i iwra Rebbi, yeɛni, s wis i ḥemmleɣ akk Crif Xeddam, tin umi sliɣ, tin umi sliɣ maḍi, a tin yuran deg yixef-iw. Waqila ẓriɣ D ṣṣeḥ. 67, 68. D lɛali-s, d lɛali-s. Cfiɣ nruḥ ɣer lexla, newwi radyu, ḥaṣun, nnan-d tura ad nsel i Crif Xeddam, tɛedda-d tin yuran deg yixef-iw. Akkenni, D ṣṣeḥ. Seg imir, Crif Xeddam, ar tura. I keččini? Taɣect-ik, taɣect i sliɣ, i ḥemmleɣ. Bon, ḥemmleɣ-t akk, mi tagi, acḥal d abrid i sliɣ i yemma tmadam. Oui. Ina, ad d-temmektiḍ akk iẓuran, lqaɛa, i d-nekker, i yenɛac. La pauvreté. La pauvreté. Ad tt-id-temmektiḍ. Lexṣaṣ akkit. Ters-d akka s ufella uḍebsi. D ṣṣeḥ. Dda Crif fell-as yeɛfu, ɣas yemmut mazal-it yella. Innul akk tineqqiḍin-nni n tmetti. Oui. Iɣenna-t-id, et d'une manière, Et avec une musique diɣenni, extra, recherchée. Extra. Absolument. Anwa d-yernun dakini? Hatra, Crif Xeddam, amek? Crif Xeddam ar ɣur-i, c'est une école, d lakul, d aɣerbaz. Xas ass-agi yemmut ar ɣur-neɣ, mazal ur yemmut ara, ma ad d-iniɣ, wa d tigejdit d aɣ-yeǧǧan. Anta taɣect i tḥemmleḍ mliḥ akk i tiyes? Tuɣac-ines akk, ḥemmleɣ-tt akk. Yemmut ara, lɛac n lebda. D acu n taɣect i tḥemmleḍ mliḥ deg-s i yecna? Acḥal d abrid i sliɣ yemma Hmida. Taɣect yekkaten s Ar wul, srid, yeɛni, akkagi, yessakay-d akk iḥulfan n umdan i d-yekkren deg. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Lqasmi Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu.